Kali! Oh, la, la, oi, la, oi. Oh, nangchonoi, Belson Tisso nangchonoi. Uriel ke chidun mi bo. Agenda stop. Agenda lo ke. Belson Tisso hong nangbarnoi. Belson Tisso hong nangchonai hedet alangli jo. Ade kangtang nai abang lo. Rat atum aning kesamse. Social media lo na ta. Rat atum ademand ke hong si chethan nai bolo. Halaso ahut nangthama kadokave Karbi Anglong arat ta lo ketok-et lo. Komat abangphu si labangso alam ke-ulai abang ke adai tu nai punon, komat lo labangso alam ke-ulai thule. Kalai lo, kalai lo. Mo non phi kithi kejang, mo non phi ephrang anta ulai longle lo. Ning chona ning thilo jo. Kopi apor lo non ke-ulai det ke. Komat abangphu si non ke-ulai ma labang le hadi adai pachitu na. Kroi, kroi da simalo. Lason chingvai joi pulote social media along vanvedet nangpo, secret si chingvai nangpo. JI sir ahem si chingvai dam joi nangpo. Non ke nupek suvek arti cholo. Belson Tisso ni lage, Belson Bihari. Alomso ta hore, alomso. Alomso apor pise na. Social media along dam ke alang ke ante. Chirikot lili lili ke. Halo lahai ke. Niphai thomkep kangsai, kopilo kedeng ko alam bai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi suhut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo 1 atarik mate adet apitha pusi alangli hukum kedo pen nangdunlo, choningri along pilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangtum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon le, wala masi itum dak piso abangke tokpon le pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan dak pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, ephrang abangke tokpon longlelo pusi pini itum anam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan ke bisar pulang kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelangno dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non ke aphrang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, itum ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtun alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hang ponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang vangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosor no, huri no, dak chethan chimum no, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chipu tap abangke dak rong rang vangji pusi mungkin itum dak alam phuro pen ba di richo pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Dongri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar do, asar do, lapen itum hadak alanglitum si bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar rong pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je si le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum dak Supreme Court along nangli rok pulo lake bisar kokpo labang. General Court along ke applicable kali. Karbi Recho aphan dak Rong Aram Rong Angbong along, neli Rong Aram Rong Angbong Karbi Recho pu alangli chubai alam si nangli dan telephone pen nangdetlo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abang pu. Neli lasi recho aphan, recho aphan kosorlo non. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ning ahut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum top je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi. Pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchun bang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangtui aphan ma. Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan achot kubot. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke.